بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъ лахь, рогӀера суннат хьахор ду вай, иза سنة قصر الخطبة. 292-гӀа ду вай хӀара, хутӀба доца дешар суннат хилар. ДӀадолочу хенахь боху муаллифо, Дела реза хуьлда цунна, يعتقد боху بعض الأئمة والدعاة. Маьждигашкахь хилийла, кхечахьа хилийла иза бен дац, цхьаболу имамаш, тӀаккха даӀват деш болу хьехамчаш буй, дешна уьш, царна аьлла хета боху. КӀеззиг нах баьхкинчу хенахьа, Ӏилман мажлисе, дарсе кӀеззиг нах баьхкинчу хенахьа, тӀаккха доьгӀна и хутӀба доьшуш волу стаг, я хьехам беш волчу стагана иза Ӏузарло ю аьлла хета боху. И ша доьшуш долу хутӀба деха дезаш. Ткъа адам кӀезиг далахьа, хӀан, хӀорций шортта дийца мегар ду аьлла хеташа, и хьехама хийла бахла боху. ТӀаккха и дан гӀерта уьш боху, لاستغلال الفرصة لتعليم المسلمين. И хьабаьхкина болу нах, тӀаккха уьш дукха адам и ца хилча, делахь хӀорций доьгӀна дика пайда а эцалур бу, тӀаккха шортта Ӏилма дӀахьеха деза хӀорна олий, иза доьгӀна, иштта и фурсат лоций, и меттиг ю хӀара олий, цара и дахдо боху. Делахь боху, долуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, пайхамаран суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сецна а хилла долуш, ша нийса а хилла долуш долу, تقضي боху بقصر الخطبة على الرغم من كل الأعذار التي يقدمها الخطباء. И хутӀба доьшуш болу наха, и деха дешарна цара мел доьгӀна бахьанаш лехчий, мел Ӏузарлонаш лехчий а, долчунга вай хьовсчий, пайхамаран суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха ду хьуна аьлча, и хутӀба доца дешар ду боху, вай миччахьа хьовсчий. فعن أبي وائل قال, Абу Ваилчо элира боху: خطبنا عمار رضي الله عنه. Ӏаммар бохучо, элчан асхьабех хилла волчо, Дела реза хуьлда цунна, цо тхуна хутӀба дийшира боху. فأوجز وأبلغ. ТӀаккха цо даьцдира боху и ша дуьйцуш долу хутӀба. وأبلغ боху. Олучу хенахь чӀогӀа чулацаме, говза а дийцира цо и боху. فلما نزل قلنا. И тӀаккха и хутӀба доьшуш минбар тӀера охьавоьссинчу хенахьа, шаьш элира цуьнга: يا أبا اليقظان, Абул Якъзан олуш хилла цунах цара. لقد أبلغت وأوجزت. Ма чӀогӀа даг чу дӀакхачош, ай говза хаза бира ахьа и, وأوجزت, ма боцу бира ахьа и хьехам, элира боху. فلو كنت تنفست قليلا. تنفست боху, иштта ахь са даӀар боху дуй, буквально, но и Дала тем дина, ахь цхьа жимма иштта са доӀуш бинехь боху санна аьлча муха хир дара? Ай, бах бинехьарий цхьа жимма. Ахь и цхьа жимма бах бинехьарий, хӀумма а ма дацара аьлла, аьлла-кх цара цуьнга. فقال, тӀаккха цо элира боху, оцу Ӏаммарас, Дела реза хуьлда цунна: إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Шена элчано олуш хезира, صلى الله عليه وسلم: إن طول صلاة الرجل. Стага ламаз деха дар, оцу ламаз тӀехь и вахвалар, وقصر خطبته, цуьнан хутӀба доца хилар а, цо беш болу хьехам боца хилар а, مئنة من فقهه, аьлла цо. Цуьнан фикъхӀ хилар, кхетам хилар а цуьнан билгало ю хьуна аьлла. Ламаз цо дахдар, хьехам цо бацбар. Вайна-м хьехам бахбичи, я ламаз дахдичи ма ца меги. И ламаз дахдар, хьехам бацбар къонахчун кхетамах ду хьуна, فأطيلوا الصلاة, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ламаз дахделаш, واقصروا الخطبة, хутӀба дацделаш, وإن من البيان سحرا. Баккъалла хӀума билгалдарехьа бозбунчалла ду шуна, аьлла, буквально سحرا боху, бозбунчалла олу цунах, магия боху маьӀна ду иза. ТӀаккха и хӀума билгалдар, баян боху, хӀун ду хьуна аьлчи, хӀума билгалдар боху маьӀна ду цуьнан, и хӀума билгалдар бохучунах лууш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, хьекъаллий иралла, тӀаккха дог дуй, даг чуьра арадолуш и къамел хилар, и хьан мотт говза карчар дуй, и шайн дерриге гулла а делла, гӀуно ша жовхӀар санна говза охьадуьллуш долу, дац дина говза охьадуьллуш долу къамел дуй. Оцу къамело, оцу бозбунчалло беш санна болх бо хьуна ладугӀуш волчун хьокъехь бохург ду иза. Ай, и къамел ахь билгал деш, нийса деш, говза деш, чулацаме деш, и дӀалучу хенахь, оцу бозбунчалло стаг дуьхьал, и бозбунчалла лелош волчуьнга агӀора муха верзаво цо иза? И санна хилла долуш долу хазачу къамело и дегнаш шена тӀеийзадарехь, и къамел ша оцу дегнаш чу дижарехь, и санна болх беш хӀума ду хьуна, ай, и къамел хаза долуш долу къамел хастош далийна ду иза, тардар. Иштта бозбунчалла вон хӀума ма дай ша, делахь и вон маьӀнехь далийна дац иза кхузахь, иза нехан дегнашна цо еш йолу дика лар ю, юьтуш йолу дика асар, айсаре хилира олу-кх вай нохчаша дуьхьал. Ай, оцу даг чохь лар юьтуш хуьлу и санна долу къамел бохург ду-кх иза. Ӏабдуллах ибн Аби Авфа бохучо аьлла, Дела реза хуьлда цунна: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم», элча хилар боху цо, «يكثر الذكر», Дела хьехор дукха хилар цуьнан боху. «ويقل اللغو», къамел кӀезиг хилар цуьнан. «ويطيل الصلاة», ламаз дахдора цо. «ويقصر الخطبة», хутӀба дацдора цо. «ولا يأنف أن يمشي مع الأرملة». ЦӀийнда велла висина йисина йолуш йолу зудчунций вахарна дуьхьал ца вийлара иза, я куралла ца йора цо. «والمسكين», мискачу стагаций ваха куралла еш вацара иза. «فيقضي له الحاجة». Цуьнан оьшуш долу, цуьнан хьашт кхочушдан, мел гӀийла волчу мискачу стагаций воьдуш хилара и бохург ду-кх и Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «فهذه هي السنة», боху цо. И ду хьуна и суннат. Ткъа Ӏабдуллах ибн МасӀуда, Дела реза хуьлда цунна, цо дийцира боху, оцу суннатана дуьхьал дер долуш долу хӀума тӀаьхьара йолу заман чохь, ай, вай заманашкахь вайна гучунах ду-кх иза. «والذي ستقبل الأمة عليه», боху, умматана гур долуш долу хӀума оцу Ӏабдуллах ибн МасӀуда хьахийна далийра хьуна боху шен дешнашкахь. Оцу хутӀбанаш доьшуш болчеран хьокъехь, тӀаккха и хутӀба доцу хилар суннат кхочушдийр дац цара бохуш хӀума билгалдоккхуш, цо хьахийначунах хӀун ду хьуна аьлча, Малика дийцира боху, Дала къинхетам бойла цунах, Яхьъя ибн СаӀид бохучух, Ӏабдуллах ибн МасӀуда элира аьлла дийцина цо. Цхьана стаге дийцира цо боху, оцу Ӏабдуллах ибн МасӀуда. Оцу стаге къамел деш элира цо: «إنك في زمان كثير فقهاؤه». Хьо заман чохь ву хьуна, шена чохь Ӏелам нах дукха болуш. ФукъахӀа бохуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, ахь доьшуш долу хӀума кхета а кхеташ, хаа а хууш, цо хӀун боху, маьӀна тӀе а кхуьуш, цо аьлларг лела а деш, билггал волуш волу Ӏелам стаг бохург ду-кх иза. Хьо заман чохь ву хьуна, шена чохь и фукъахӀааш дукха а болуш, قراؤه, доьшуш берш кӀеззиг а болуш, аьлла цо. Доьшуш берг бохург хӀун ду хьуна аьлча, Ӏелам стаг-м хи кхира ву иза. Деша а хаьа цуьнан, жайни тӀехь хӀун боху хаьа цуьнан, кхидерг хаьа цуьнан, амма бакъду цуьнан маьӀнан тӀехь а ца кхуьу иза. Ле ша доьшуш долу хӀума шен белхаш тӀехь лела а ца до цо бохург ду-кх иза. Вай заман чохь вайна хийла гуш дара, Дала лардойла-кх вай вочу хӀуманах. تحفظ فيه حدود القرآن. Шена чохь Къуръанан дозанаш лардеш йолу заман чохь ву хьуна хьо. وتضيع حروفه. Шена чуьра хьарпаш дита а дуьтуш, قليل من يسأل, хоьттуш верг кӀеззиг а волуш, хоьттуш верг бохуш дерг, лууш дерг кхузахь, сагӀа доьхург кӀеззиг а волуш, я Ӏилма дуй, оцу Ӏилман хьокъехь хоьттуш верг кӀеззиг а болуш бохург ду иза. كثير من يعطي, дӀалуш берш дуккха а болуш, ай, сагӀина хӀума луш берш дукха бу, и сагӀа доьхуш берш кӀезиг бу. КӀезиг уьш хӀунда бу хьуна аьлча, шайгахь йолу Ӏиффат бахьана долуш. Ӏиффат хӀун ю хьуна аьлча, ша мел хьаштонехь валахь, гӀийлонехь валахь, нахе куьг ца кховдош, шен долчу хьолан реза а волуш, собаре а хуьлуш, чекхвала гӀерташ бу иза, нахана хьалха шен куьг кховдарций гӀарса волуш. كثير من يعطي, дӀалуш берш дукха а болуш, сагӀина луш берш хуьлийла уьш, я оцу Ӏилманций шорто еш, и Ӏилма дӀалуш, и Ӏилма Ӏамош, дӀахьоьхуш болу, билггал болуш болу Ӏелам нах дукха хилар бахьана долуш, يطيلون فيه الصلاة, ламаз дахдо цара, ويقصرون الخطبة, хутӀба дацдо цара, يبدون أعمالهم قبل أهوائهم. Шайн Ӏамалш юй, уьш шайн дегӀан лаамашалла хьалха йоху цара. Ай, дан дезаш долу хӀума, ян езаш йолу Ӏамал, шайн дегӀан лааме хьовсана Ӏад ца юьтуш, и Ӏамал хьалха йоккху цара, шайн дегӀан лаам хьалха баккхале. وسيأتي على الناس زمان, аьлла цо тӀаккха, Ӏабдуллас, Дела реза хуьлда цунна. Ткъа тӀейогӀур ю хьуна цхьа зама, аьлла цо. قليل فقهاؤه, и кхетам болуш болу Ӏелам нах шена чохь кӀеззиг болуш, كثير قراؤه, доьшуш берш дукха а болуш, يحفظ فيه حروف القرآن, Къуръан хьаьрпаш лардеш хир бу уьш. Дуьххьара элира цо дуьхьал, Къуръан дозанаш лардийр ду цигахь, хьаьрпаш лар ца деш. Хьаьрпаш лар ца деш бохург Къуръан дисдийр ду бохург дац, делахь оцу Къуръанан дозанаш и Делан омру лардеш, Делан нахьи лардеш, де аьлларг деш, ма де аьллачунах ларлуш хир бу боху хир ду аьлла цо шаьш болу заман чохь. Амма тӀаьхьа йогӀу заман чохь, يحفظ فيه حروف القرآن, и Къуръан хьаьрпаш дагахь Ӏамош берш дукха хир бу, وتضيع حدوده, амма цуьнан дозанаш уьш а дойуш хир ду. Лардеш хир дац уьш бохург ду-кх иза. كثير من يسأل, хоьттуш берш дукха хир бу, قليل من يعطي, дӀалуш берш кӀезиг хир бу. БӀаьрмецигал хилийла иза, я сонтал хилийла иза, я Ӏилма кӀезиг хилар хилийла иза, يطيلون فيه الخطبة, хьехамаш бахбийр бу цара. Ай, хутӀбанаш деха доьшур ду цара, ويقصرون الصلاة, ламаз дацдийр ду цара, يبدون فيه أهواءهم. Оцу чохь, оцу заман чохь шайн дегӀан лаамаш хьалха богӀур бу цара, шайна луург деш, قبل أعمالهم, шаьш ян езаш йолу Ӏамалшалла шайн дегӀан лаамаш хьалха богӀуш ду уьш. Вай дуккха дуьйцурш Дала нисдойла-кх вай дерриге. Ткъа, الواقع боху, долуш долу хьал хӀокху заман чохь, шена чохь хьехамаш уьш а кӀезиг нисбелла болу. ХутӀбате ва дог доуьйтур болуш болу хьехамаш кӀезиг бу боху хӀокху заман чохь. ХӀунда аьлча и нах бахка хьалхе бахка ца луун дела, хӀунда аьлча и хьехамаш беха хуьлу дела. И нах хьехаме бахка а лууш долу хьал хир ма дац хьуна боху. Оцу хьалабуьйлуш болчара шайн хьехамаш чулацаме болуш бацбаллалц, нахана дегнаш чу оьгур болуш уьш баллалц, нехан а бахка дог догӀур дац тӀаккха боху, хӀунда аьлча оцу хутӀбане ладугӀуш хенахь, ладогӀа дог догӀуш хила безаш бу и хьехам. Делан дуьхьа хӀокхо дуьйцург-м кхеташ ду-кх аьлла хила безаш бу, и даг чу бузуш хила беза иза. Амма и къамел дахдичи, и къамел тӀаккха уже дагана а кӀордо иза, лергашна а кӀордо иза. И догӀу хьалха цхьа Диоген бохучунах цхьана философех лаьцна дуьйцуш хабар ду-кх иза. Нагахь оратор аьлла цо, хьехам беш волу стаг, цхьана 20 минотехь догӀу вала гӀерташ вацахь, охьа а воьссина шен книга язйойла цо аьлла-кх цо. Ай, и къамел дахдинчу хенахь адамана кӀордо дела, ладогӀа дог ца догӀун дела, пайхамар хьадисехь, пайхамар хьокъехь дийцина долу хьадисехь ма дарра, Ӏабдуллах ибн МасӀуда моьтту цунна и дийцинарг, цо аьлла-кх, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и хьехамаш бара юккъерах хилийта шайна, خشية السآمة علينا, аьлла цо, тхуна уьш кӀордабарна кхоьруш. Цундела ша пӀераскан буьйсанна беш хилла боху цо иза. Делахь Ӏилмана гатте е боху дац иза, Ӏилма дезачунна дӀалуш, ладогӀа дог догӀуш балахь, кхузахь хилийла, хьуьжаршкахь хилийла, университеташкахь хилийла, хӀора шен низаме хьаьжна уьш хила дезаш ду. Дала субхьанаху ва таӀала оцу Ӏилманах пайда оьцучарах, пайденна дерг дуьйцучарах, и пайденна дерг даг чу а дузуш, Ӏамалш тӀехь гучудоккхучарах дойла вай. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.